Ur zel war lizer keloï splon gant Juliette Cabasso-Roger. Salut dehol ar mizman so be traoù newe e bet da kazetennerien, kroet ebe d'an observatour gal war ar gourdrouzou ene bar Frankis keloï, an Nofalp e galek. Petere ar pal vit an arselvament, Juliette. E bal e renabli pep tra a c'hoarvez e France a halfe lakad en arvar frankiz a c'hazeteni. Da lâret gourdrouzou, argadou, gwaskou en diabarz a c'hazetenou, pe c'hoaz procesou dirag ar justice. Pep tra vo notenet gant an arselva. A chonjmat o peus deus ar pez zo a be c'hoarvezet gant Inès Leraud pe Morgan Large, a zo kazetenerezet a zo be gourdrouzet a blamour do labour war an agrobouet de Breiz. A penaos vo en rol da ar gourdrouzouze justoir. Labouret zo bet evit ma fait deus un nosti gwez da gonta pet gourdrouz ave bep bloa, me ye nosti gwez da renka ane. Lâret zo bet renablet seitek doare gourdrouz disanvel. Pepini vo neuze gwireket gant ur strolat labour evit ma fait sur deus an titourou vem banet. A pep tra vo skrivet en un diel digor d'an ol, bep bloa, ave fait kassedie da guzul Europa. Ar paleie ve fez skleror micher ar gazetennerien, evit ma halfe ar geodedourien kompren penaos e ar jeu ar vicher a perag e c'hall beza diez labourat. A pouezus kenan neuze ve fet tud an inke gazetennerien o kemer perz en arzelvament. Kazetennerien-ezet splant deus kemer perz bar ar jeuze. Penaos e ya an tro endrou. Just a war be ganet ar aktrez tampedan meur bloasso hag e be diginet gant kazetennerien splant et touez rewal nugen bennak deus France a bez o labourat evit mediaioù disanvel hag gant an ol oa mem sentiment da lâret e ya var vasat ar gourdrouzou var ar gazetennerien hag ema en ar var frankiz ar helaoui. Neuze bremañ zo un anterkant den bennak a zo tro dan arselvament hag evit en ober zo be kroet ur gevredigez mod lezen 1901 gant kazetennerien keodedourien a kevredigezhou hag emer pers. A neuze an diel genta gret gant an arselva vo gortozet evit pen kenta ar bloa daouvil pem var nugen. Koumanantit da lizer keloï ar media enklas ket dizalc'h war splant pik org.